Qırım Muhtar Cumhuriyetinde Ukraina prezidenti temsilcilikte bugünki tintüvlerni arbiy cinayeti olaraq adlandırdılar. Qırım ve Aqyar prokuraturasında ve milliy politsiyada bu aqta cinaiy iş açtı. Ukrain teşkilâtlarınıñ uquq qoruyıcıları qırımtatarlar ve başqa millet temsilcilerine qarşı taqip etmesiniñ toqtatılması boyunca beyanat çıqardı. Bu aqta Qırımtatar maaliyeviy merkezi yolbaşçısı ve Milliy Meclis azası Eskender Bariyev bizlerge de izaatlarını berdi. Bugünki Qırım faalleriniñ tintüvlerini takbih etemiz. Çığırılğan bildirüvge qol tutamız. Bugünki tintüvlerini ve aslı da Rusiyeniñ işğal areketlerini öz fikirlerini ifade etile anda. Rusiye Ukraina territoriyasında yapqan insan aqlarınıñ bozuvına ve arbiy cinayetlerine halqara cemiyetiniñ diqqat etmek çağıramız. Biz bu areketlerni Qırımda grajdanlıq cemiyetini yoq etüviniñ devamı dep sayamız. Çünki bugün tutulğan insanlardan episi da faaller ola.